Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Tangkhulli khare sāda Phungchamli Hangfu phanit mayonhaira. Central Sorkarwui otpam lakh 9 lāngda machipuila leidalei. Leikhayang ngathor ajada Tangkhul Express wui pao Mayori Keishing ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Tangkhul ngaleili khare sāda Phungchamli Hangfu phanit mayonhaira. Hangfu Festival chi Phungcham Village Authority, Phungcham VDC, Phungcham Shanao Long kala Phungcham Katamnao Mayar Ngala Long lingshikta Phungcham Hangfu Lovers Association, PHLA na makhok khamina. Veterinary eina Transport Minister Khashim Vashum na phanit kazip chili masowo sāda vāzanga. Lui otla contract hikathā mangna maningla locally samphangda khalei otyurla shimkhei einala leisākapai apong leiya kaji hāngda Hangfu phanit chiwui eina naodawui vangla phāki kaji leisak khuirākapai apong khuirāmipaira da Minister Khashim na kasatsanga. Kazip chili Central Agriculture University wui Dr. S Basanta Singh, Veterinary and Animal Husbandry Service Director Dr. NG Ibotombi Singh, NEC Model Farm Livestock wui Professor in Charge, CAU Director of Extension Education Dr. TH Ranadhir Singh, 35 AR Somsai Commandant Colonel Manoj Sinde athumla vāzanga. Manipur kaphungpamli reikasang khuirāmi khavai kala ngakhaikhang kahai apamla sāyur khalei apambing develop sāmi khavai BJP Manipur sorkarna commitment sāhaira kaji hāngda yaruina sorkarli katommilu da Khashimna hānghaira. Primary eina graduate ojā otpam thingkha shokrada lei kaji hāngda ramnaobingna apong chi singkhuilu da Minister china kasatsanga. Ramnaobingna pheisā makhaleili maphenpamla lairik mathāda tamda pangda hotnā khavai Minister china kazumsanga. Phungcham hiva Tangkhulnaobingwui chammeikap kaji khali zanga da Khashimna khayāshilāka kaji phongshoka. Hangfu phanit chili Thangmeiso Shinglaina yaruili laa sāchithei kala ramnaobingna sākhareng ngotrei kaphung kala ngashanwui otyur ngateiteida chitheiya. Veterinary and Animal Husbandry wui Joint Director Hangfu Ningkasangbingnala kala rui nganaiwui ramnaobingla phanit chili vāzanga. Phungchamwui Headman Wungnaongam Horamna phanit chiwui Chief Host sāmiya. Hangfu phanit khare chi Minister Khashim Vashumna sponsor sākhamina chiya kala chiwui vang Phungcham Hangfu Lovers Association, PHLA wui President Tenoson Pheireina ningshi tarākha phongshoka. Tenosonna kahāng PHLA hi Tangkhul Hangfu mashimān ngasak khavai sāra kajiwui ningrin eina 2021 kum Tatarhali haokaphokna. Achālakha awo ayiwui atamli sāfa ngathānda kazat hi khangachā sāda ngayaolāk eina leisai. Kha ara sāfa mashing suita mamān kahai hi theikhuida Tangkhul ngashanli khangashik fuyur hi mashimān ngasak khavai kala mayāsang ngasak khavai da Phungchamli Hangfu kakai haophok kahaina. Aruihon Phungcham mangli Hangfu 150 kāda kaida lei kala rākhara atamli mayāsang mamān haora da hānga. Hangfuwui maram kuplāk eina kapikahai pāksāda maleimana kaji hāngda pāntam khavai standard makhalei hina ngahānla marungmipaithura da President china hānga. Kha Hangfu breed mathā ngasak khavai ngahān hi darkar sāhaokida Hangfu khamathā hi khili hora kathāda pāntamra kaji theikhavai standard khalei kannāya da Tenosonna hāngsanga. Kala chi khuishok khavai Veterinary and Animal Husbandry Department wui kakatom poda Minister Khashim Vashumli memorandum misanghaira. Yaruina Hangfu kaikhangai ning sangphok haira kaji hāngda Assam Rifle na Jorhat Dog Training Centre wui eina Hangfu khalo Director General Assam Rifle, Light Corps, Shillong nala Imphalwui eina Hangfu anao khuira kaji leiphok haira chiya. Khanā khamei katat kahai fu kazik saikora Hangfu maningmana kaji hāngda Phungchamli kashenga mathāmeikap kaji Hangfu samphangda leida PHLA President china Assam Rifle li hānga. Achākum Central Agricultural University Imphalwui team na Phungchamli Hangfu inspection kāda fuyur chiwui detail information la kākhui haira. Achikumwui Shirui Lily Festival khamayonli Governor La Ganesan eina CM Biren Singh aninala Phungcham Haofa Lovers Association na kachithei haofa chi kathei kakhui samphang haira. Haofa register sākhavai application miran National Bureau of Animal Genetic Resources li chihovā haira kala chi kaphā eina ngahānkāmira da honda leida President china hānga. Haofa mashimānkhavai mayāsangkhavai sāda khalei chili Minister Khashim Vashum, Veterinary and Animal Husbandry Service wui Director kala Central Agricultural University na ningsanglāk eina yangsangmiya da Tenosen na hānga. Ithumna phaningungpai achikum marang kachāng Phungcham Haofa Lovers Association na Phungchamli khalem eina anti-rabies kapkhami ranyei rungmida chilila Minister Khashim Vashum na ngachonmida leida PHLA kathānna china hānga. Central Sorkarwui department bingli otpam lakh chiko kāda masaida lei. Personnel, Public Grievances and Pension Minister Jitendra Singh na Lok Sabha li kahāng athishurda Central Sorkar otpam 9.79 lakhs vacancies leida lei. Railway wuili otpam 2,93,943, Defence Civil wuili 2,64,704, Home Affairs wuili 1,43,536 otpam hāngda leida ministry china hānga. Vacancies teomeikapta khalei hi Vice President wui Secretariat li hāngtharukda mati mang hāngda lei. Agricultural Research and Education wuili tharāda kathum kala Public Asset Management wuili tharāda mati hāngda lei chiya. Congress MP Deepak Bais na khangahānli ngahānkāda Minister china kahāng fiscal year hili ministries, department, PSUs, autonomous bodies, banks eina establishment ngateiteida 1.47 lakhs appointees kathar khuisanga. Ithumna phaningungpai PM Modi na Human Resource angaret review sāda rākhara zingkum akha thangkhaiwui alungli mission mode eina mi lakh tharā khuisangkhavai chizami kahai leida lei. PMO na phei kachāng tweet kapishok kahai lei. UPSC wui eina 2018 to 19 kum 4,399, 2019 to 20 kum 5,230, kala 2020 to 21 13,609 khuisanga. SSC wui eina 2018 to 19 kum 16,748, 2019 to 20 kum 14,691, kala 2020 to 21 li 68,891 khuisanga da hānga. Paocham Government High School wui angaret zakshilāk haira da yangsangmi khavai ngakao haira. Maram chiwui vang Paocham Government High School SMDC na Veterinary and Transport Minister Khashim Vashumli memorandum misang haira. Phungchamli Haofa phanit mayonda kazip chili Minister khavāli phonda memorandum chi mikasang kasāna. Memorandum chili kahāng Paocham High School chi zakshilāk eina leida lei chiya. Building blocks matiwuili kathumna classroom wui vang shichinda classroom tharā zangda katamnao pamngasak khavai mashichinpaithura da hānga. Langmeida worshim chili headmaster maleila zingkum maga kahaira da hānga. Paocham High School SMDC convener Khansing Pheirei kala headmaster in charge HR Ningkhalemna memorandum chi misangda kahāng worshim chili primary, upper primary eina secondary level wui English, science kala Hindi tamchithei khavai chishutmi maleimana. Rani Gaidinliu wui miman Uttar Pradesh wui public park akhali semsangda ayar yaruili lanmi haira. Miman chi angum feet kathum tangkhai kāda Gorakhpur Rail Vihar Colony wui yarui park akhali shunmi haida lei. Miman chi Gorakhpur konungwui Mayor Sitaram Jaiswal na lanmiya. Kazip chili Vanvasi Kalyan Ashram, RSS, BJP kala Gorakhpur wui longnao ngateiteiwui minganinbingla vāzanga. Mayor Sitaram Jaiswal na kahāng Rani Gaidinliu hi ngalei hiwui ningkhānwui vang ngararmi kahai Bharat Mata wui naongalāva akachangva lākna. Kala Christian terrorist li ngashiklaga Christian missionaries bingwui conversion crusade lila Gaidinliuna ngararmiya da Gorakhpur Mayor china hāngsanga. Jhansi wui Rani Lakshmibai thāda Rani Gaidinliu wui mirin khararchan hila ithum saikorawui vang inspiration ngasāya da Mayor china hānga. UP Goraksh Branch wui RSS Chief Professor Prithviraj Singhna kahāng India wui apam kaikhawui mina Naganaobing saikora Christian na kala Christian Naga saikora anti-national na da kaphaning leisai. Kha chi mamashungmana da hāngsanga. Kazip chili Zeliangrong Heraka wui devotional laala sāchithei kala Shri Ram Vanvasi Chhatravas wui Naga katamnaobingna Heraka dance la sāchitheiya. Kazip chi Eastern Uttar Pradesh Seva Samarpan Sangathan eina Gorakhpur UP Municipal Corporation na makhok khamina. Athei arai orchard farming li katom sāda AF Nursery na apple farming wui training khalem eina rungmikida leidalei. 1 day scientific farming on apple plantation da training chi achiwui tarik 17 thang ngathor pung 10 li lanchin haidalei. Apple lingsang kala kathāda yangsangra aka akai control kasā hikathāwui maramli tamchitheira. Training kazangwui aman makhuimana, kha seeds ngachaphaokida sangngarangda seed makhamkhui phalungra da makhokmena hānga. Training chi Azarao Lungphu Kamjong District li rungmiki kachina. Chili zangki kachibingwui khaung khavā mangarānmimara, transport ichichāna ngarānki kachina. Ngathor phazat eina refreshment la ngarānmira chiya. Chikathā training chi Senapati eina Phaibunglila rungmira da hānga. Apple hi si kachāng transplant kasāna chāmeikapa kachi hāngda AF Nursery wuili apple rongnao booking sākhavai shomihaira chiya. Saplings chi achiwui hapta khare hili ungsanghaoki kachina, kala aruihon book kasābingli mira da hānga. Apple farming hi Manipur li sāpailāk kahai akhana kala athumna guidance khamiwui azingli zingkum kathumwui alungli athei khamathei samphangpaiya da AFC Nursery na hānga. AF Nursery hina apple nursery la apple khalingwui training la khami kasāna. AF Nursery Arden Foundation, DSIR SIRO na ngarān khami achiwui khalem eina makhokmiki kachi apple farming training wui maram hi kupmei theikhangaibingna 7629086274 maningakha 8132070363 li ngahānvāpaira. Ashiwui email afnursery10@gmail.com lila kapivāpaira. Second State Level Mukna Takhatnaba Khangatuk ngahān achi kachāng rungmikida leidalei. Ngahān chi achiwui tarik 16 eina 17 thang Iriyolna Manipur Mukna Association wui khangachon eina makhokmiki kachina. Pao hi Ukhrul District Mukna Association na mirada Ukhrul District wui sports ningkasang mayarnaobingna khangahān chili sharuk khuikhavai ngahotdalei. Ngahān chili zangkhavai weight katam achiwui tarik 14 eina 15 thang sāra. Category akhana 65 kgs wui azing, akhana 65 kgs wui atungda leidalei. State Level Mukna Takhatnaba Khangatuk ngahān chi Singjamei Waikhom Leikai Imphal li rungmira kala chili khayui sāman 5000, 30000, 9000, 5000 da khare kakhane kakathum kala khamatili ngarānmihaidalei. Mayuilala kazang saikorali consolation lupā 500 mira la sharuk kakhuibingli daily allowance mira kala kashak kazā kapi kapam khalem eina ngarānmira chiya. Ngahān chili mingzan sākhavai lairik, Aadhaar card wui copy eina passport size ama khani zangra. Maram kupmei theikhavai Ukhrul District Mukna Association wui President Haoringam Lunghar li 7085339898, Secretary Chingya Chawung li 8974440900 maningakha Manipur Olympic Games Ukhrul District Coordinator L Robert Meitei athumli ngahānvāpaira. Assembly election li BJP na Gujarat singkhuiluihaira. Himachal Pradesh shong Congress na pangshap ngapaikhuihaira. Bharatiya Janata Party na Gujarat state li 1995 kumwui eina yuirāshumda achiwui hina Gujarat li BJP wui kashini term ngasāra. Pao hi kakhui atam eina tangda BJP na shākha apā shiniwui seat 53 yuida majority kānhairasai. Himachal Pradesh liva sorkar ngacheichei kachi shokkahai chithāda Congress na majority khuihaira. CM Jairam Thakur nala makhayui accept sāhaira. Rajasthan eina Chhattisgarh zangda Congress na mungsin sāki kachi Himachal na kakathum state ngasāya. Ngashit kahai ngateiteidawui ngachaili Congress na Old Pension Scheme khuiungmira da leidalei. Election li kākahaiya Congress MLA bing Chhattisgarh shong vāmamān haira. Chili party wui zatvāki kachi pheikar maram ngasan vāsāra da The Indian Express na hānga. Himachal Pradesh li Congress na seat 68 wuili 40 kāda yuihaira kala pao hi kakhui atam eina tangda BJP na seat 26 yuihaira sāya. Latluida ajawui khamathāya paobing. Tangkhulli khare sāda Phungchamli hangfu phanit mayon haira. Central sorkarwui otpam lakh 9 lāngda machipuila leidalei. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserra.